Danusan na kami tapnawan apo tila pa dagito nga ramidan mi dita sa muwanam ti dayto nga oras apo Dios. When apo bendisyonam kadi apo titunggal may sa kada kami bendisyonam dagiti puspuso mi nga pagdiswan apo dagiti sasaom apo Dios iti dayto nga oras apo kas aramidan mi apo ti panangidayaw ken ka maikasaba apo dagiti sasaom iti dayto nga oras apo Dios. Wan apo awan ti maramidan iti kaaway apo Dios nga manglampad iti dayto nga ragit mi apo. Kasi kaapo ti kamrunaan apo Dios nga maidayaw ti dayto nga rabi apo Dios. Awan ti kampangan ti kabusor nga manglampad iti dayto nga ragit mi in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sumaapo iparukpok mo kadi apo ti pamindisyon mo ti tunggal may sa kada kami apo Dios. Ipakaawat mo kadi apo nga nasiyat dagiti sasom apo nga ingkang mangagan apo Dios. Kasi tultuloy mi apo Dios ti panangidayaw mi ken ka ti daytoy nga rabii apo Dios daytoy ti dawat ken kararag mi tinapatit unay nga naga ni Jesus nga po mi. Amen. Katapoy tultuloy tayo nga kantaan daytoy aldaw adda aldaw idi. Hallelujah, hallelujah. Panagbiag ko, nadagsin abot no, basbasol ko't kapo, isuti awit ko, makitang sangwanan, dakes masakbayan, basol ko't inpakawan, tapno may salakan na bayan. Paghukuman iti Diyos sa kangatuan awan pagkutnan no librot maluktan basol ko awanen nanapakawandan pusok tinaugasan lagat may salakan na bayan. Bayak ni Jesus nga imawag imagyaman na kita atan kanyak ng naman kainugasan nakitidaranan managpasulin ka ken Jesus nga apo ispalen na ka, iti basbasul mo, agbyag kan lupay, iti naunpunday, agserbi di maupay, ingganat ken patay na bayag, na bayag. Bayak ni Jesus nga imawag
Kantaan tayo nga ito ito'y kakapsat. Sumalang mo kantaan tayo, ti kararag at paglorya. Hallelujah. Hallelujah. Diyos kan kanuyo, deng-denggen naka, uray anya nga oras, sisasagana, na Diyosan nga aron,
when Apo, hallelujah, Lord ka Apo, ti maisupali nga ramid mi, Apo Diyos, ita sangwanam, amo nga denggan, ang makadanon Apo, ti kararag mi, dita gloria, Apo Diyos, sisuma Apo, hallelujah, tulungan na kami, Apo Diyos, nagtulnog ka na kiti pagayatam, Apo Diyos, hallelujah, ti dahi nga rabi, Apo, hallelujah, tumakdaran Apo, kaya itong Apo nga adipan mo Apo Diyos. Kat Apo, tidak ito nga oras, tawatin mi, ti panangidalan mo, kinkwa na Apo, ipaay mo kadi Apo, iti anointing, triple anointing manan Apo, kinkwa na tapno mayibkas na Apo, nagiti sa umanan Apo nga, kasapulan mi launay Apo Diyos, uray pa na kita buya kada kami ti Facebook Apo Diyos, hallelujah. Kat Apo, lukatam kadi ti na espirituan Apo nga pamati dagiti nga kakabsat Apo Dios tapos may pakaawat ko maapo nga nasya at dagiti sasaom kada kami Apo nga bibuya uray pa ijay Facebook Apo Dios iso Apo dawatan mi ti panangidalan Apo ti Santong Espiritu kada kami Apo Dios kayat Apo iti panagdengeg mi pakaawat mo nga nasya kada kami Apo Dios Apo gyaman kami Apo kati paimamin Apo kinikay kay item Apo nga adipan mo ngagsao iti dahil nga oras, Apo Diyos. Agyaman kami nga ron, Apo, agyaman kami dahil iti dawat kin kararan mi, tinapatikunin nga nagadisis nga po mi. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kablawan tayo kakabsat iti daytoy nga rabii tinapateg ganagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Agyaman tayo ken ni Apo Dios iti daytoy manen nga rabii ta adda tayo manen itatta nga nabalegi nasalunat ken nagbaymay sa itatta nga agdaydayaw ken nagserbi ken ni Apo Dios itatta iti daytoy nga rabii madaydayaw iti Apo. Kahit kuman nga kablawan dagiti kakabsat isuda nga agbuy-buya, agdengdengeg. Kada kami itata dito'y Commission for Christ Fellowship. Agyaman kami kakabsat, kadagiti ayat nga panagbuy-buya yo, panagdengdengeg yo, kada kami itata, iti daytoy nga rabii, kada kayo dita Pilipinas. Agyaman kami ta, ada kayo lata nga agpadpadaan kada kami. Madaydayaw ti Apo, dita La Union, Ijay Locosor, Ijay Ilocos Norte, dita Pangasinan, Ijay Cagayan, kastamet din dita Isabela, Quirino, agyaman kami kakabsat, ti panangipagpadamag yung agdengdengeg, kanagbuy-buya kayo kada kami dito, Commission for Christ Fellowship, kastamet Ijay Nueva Vizcaya, praise the Lord, Ijay Dubai, Ijay Canada, ano tipay, dita Hong Kong, Jai Singapore, agyaman kami kakabsat, ti panangipagpadamag yo, imagbagayo nga da kayo, nga agbibuya ka nagdagdengeg kada kami, dito Commission for Christ Fellowship. Sapay kuma, nga ni Apo Diyos, bendisyonan na kayo, dita Manila, Jai Quezon City, Jai San Mateo, Jai Cainta, Antipolo, Hallelujah. Praise the Lord. Agyaman kami ta adda kayo kakabsat kat paragragsakan kami nga makaawat kada gigay padamag yo nga adda kayo kada kami nga mangbuy-buya ken agdengdengeg kada tinapatig nga sasao ni Apo Dios madaydayaw iti Apo iti daytoy nga rabii kayat ko nga itultuloy di mensahe nga inyag ko kada kayo iti Domingo may papan iti nabiyag ken alerto dahil ket series dahil sermon ko iti Domingo nga ada iti maadaw iti libro iti Colossus chapter 2 verse 5 agpatingkat iti verse 10 kaabsa ket sapay kumangat ti Apo ket marikna tayo ken dagiti sasaw ti Apo ket mulada kadagiti kaungan dagiti puspuso tayo madaydayo ti Apo. Kung iti Domingo nga datayo kumaket
nabiyag tayo kuma, naalerto tayo, no may mapan iti panagserbi ka ni Apo Diyos. Madaydayaw iti Apo. So, no naalerto tayo, kakapsat, at tayo nga nakasagana latakan kanayon nga agserbi ka ni Apo Diyos. Sa laing agserbi iti Apo, uray pa'y, dahil may kadwa, ngayay na. Dahil pan nakaipangato tayo, akas may sa mamati. Ket uray anyaman nga oras, anyaman nga aldaw, anyaman nga tiyempo, iti yaay, ken panagsubli ni Apo tayo nga sus, nakasagana tayo lata. Madaydayaw ti Apo. Kasta, iti naalerto, nga mamati ka ni Apo Diyos. Kasta ti nabiyag, nga namati ka ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo. Iso nga, masapul nga, naridam tayo latakan kanayon. Madaydayaw ti Apo. Masapul nga, nakapuot tayo latakan kanayon. Ora niya ti dumteng, ora niya ti pasamak, nga umay, kadag di panagbiag tayo kakabsat, ket saan tayo nga agbuteng, ken agdandanag. Gaputa, ti Apo, iso ti addal, latta, kadag iti bibiyag tayo, ket sana tayo nga baybayan. Madaydayaw iti Apo. So, ituloy ko kada kayo, kakabsat, nagpatingga kada kayo, iti Domingo, dito ay versikulo 5, iti teksto tayo kakabsat, iti Colosas chapter 2 verse 5, iti Colosas, dahito iti pangrugyanan tayo itata, tapno nitultuloy tayo, dahito nga mensahe kakabsat, iti Domingo, may papan iti nabiyag, ken kinaalerto tayo, nga mamati ka ni Apo Diyos. Ni Pablo, inusar na dagiti na duma-duma, anabiyag, amang iladawan, iti na espirituan nga irarangay tayo wenno panagprogreso tayo kadagiti panagbiag tayo kapsat. So, no nabiyag tayo nga rod, kaya't nakasawen, naalerto tayo. No nabiyag tayo, kaya't nakasawen, kakapsat, kaya't nalibtak tayo lata. Madaydayaw ki Apohan, ni Apo Diyos, kaya't saan na kaya't datay na patay-patay, nga pamati. No di kaya't datay naalerto akan kanayon. Madaydayaw tinapatig nga nagat ti Apo. So ti pagsasat sa utay nga Ilocano kunata yung daduma, kasla ka lang nabiyag nga alis. Kunada dagi daduma. Isu nga hang nga masapul, kunada pelag daduma. Matay ti tukak matay ti tukak amabadikam. Kunada dagi daduma kasjay iti kinakapoy kapsat. Isu nga masapul nga naliptak tayo latakan kanayon. Madaydayaw iti Apo, naalibtak tayo, naalerto tayo, nga anak ni Apo Diyos, awan ti agpatay-patay. Isong ano aldaw ti Domingol, alerto tayon, nga agrobwat, agdigos, mangisaganan kadagijay, arwaten tayo, nga umay, mapan iti pagdaydayawan ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo, adda ko madayjay, arwaten tayon, nga pag-iso, nga iyarwat tayo kadang di magbangit tayo iti aldaw ti Domingo hana kayat nga sawen nga no nakasukat kan agmapang kay Jersarming agsukat ka manen gaputa hamo kayat dajarwatem hanga daday sukat nga sukat iti bado no anya daday irwar mo nga pagbado ison ti masapul nga iyarwat mo tapno iti kasta ket hantay yung maladang mo may ti kapilya, hantay yung maladang iti unag ti pagdaydayawan, madaydayaw ti napatig, nganagan iti Apo, kapsat, isungatag ito yung dumat, mangibayan, iti papantayo ka, iti unag, ti pagdaydayawan, madaydayaw ti napatig, nganagan iti Apo, kapsat. So nga, hanggang nga masaksaktan no maibagatag ito, ita pagsayaatan tayo, pagbalinan tayo, ito nga naalibtak, ken naalerto, iti panagserbi, ken panamati, ken ni Apo Diyos, madaydayaw ti Apo. Agpay sumet, mangibayag dagito, panagarwat tayo na duma, pagabsat, iso nga, maladaw tayo na duma, dagito na duma, handa pa yun nga, pan makigimong, gaputa, namot nga napintas dati badok, iso nga kakabsat, ni Apo Diyos kat saan nagit kitain no anya klase dagijay arwaten tayo nga umay ti pagdaydayawan tikit kitain ni Apo Diyos kat daydi puso tayo di kitain ni Apo Diyos
Uray man pa no nakapinpitas ti bado tayo nga umapan iti uneg ti pagdaydayawan. No di puso tayo kathanmat nga makayayo nga kitkitaan ni Apo Dios. Kakabsat. So nga dagitoy ti ladawan tayo, dagiti naduma-duma nga ladawan dagiti mamati. Isu nga dagitoy hanggang na progreso nga mamati. Ngam no na progresa tayo nga mamati kani Apo Dios kakabsat. Masapul nga alerto tayo, nalibtak tayo nga kanayon iti panagserbi kani Apo Dios. Malaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Praise God, hallelujah. Kunana diti verse 5. Dahil ti talged tayo, ti seguridad tayo kabsat. Uray awanak kada kayo as bibiyag. Uray awanak kada kayo as ibabagi. At da kada kayo ti espiritu, maragsakanak ang makaammo. Anairot kanatibker ti panagmaymaysayo, ngagtalinaed iti pamatiyo ken ni Kristo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ni Pablo kakabsat, maragsakan. Awan ni Pablo ijay Kolosas. Awan ni Pablo. Nga maragragsakan ti may padpadamag iti iglesia iti Kolosas. Anya ti pakaragsakan na. Dahil may padpadamag. Dahil may padpadamag ken kuana. Dahil na irot ken natibker apan nagmaymaysay ken agtalinaed iti pamati ken Apo tayo nga Yesu Kristo. Madaydayaw ti Apo. So nga kas pangarigan kuma si pastor nagbakasyon sa Pilipinas. Kapag nandun sa Pilipinas, nagpapakumusta dito sa Daly City, dito sa church natin. Meron nagsabi, "Oh pastor, mabuti naman kami dito. Nag-iisa kami, meron kaming pag-iisa dito. Pagkakaisa dito." Madaydayaw kinapatay nga nagan iti Apo. So, maragsakan ni pastor nga makaammo, kaputa, dangyan nabati ditoy, at dati pa nagmaymaysada, sanlay nga pa nagmaymaysa, inpadamag dapay nga, natibker, dagiti pamati da. Amen. Natibker, dagiti pamati da. Sanlay nga natibker, dagiti pamati da. Agtalinaed da. Ito iglesia, ngagdaydayaw kaniya Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy tinapintas aladawan. Daytoy tinapintas nga picture iti uneg iti iglesia. Kabsat dagiti mamati kaniya Apo Dios. Adda kinatibker ken nairot apan nagmaymaysada ngagtalinaed iti pamati kaniya Apo Dios. Adda tibilin ditoy. Anya tibilin ditoy. Versikulo 5 kabsat, anya tibilin ditoy. Tibilin ditoy ket panagtalinaed iti pamati. Madaydayaw ti Apo panagtalinaed iti pamati. Dahil panagtalinaed iti pamati, i-describe na, iladladawan na kabsat. Iti solid united against the enemy. Dahil pa nagmaymaysa kabsat ket nga mamati, dahil pa nagmaymaysa, dahil mamati dito ket adda-anda iti natibker nga pa nagmaymaysa iti panangsupyad da iti kabusor. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kastoy kumati adda kadagiti uneg dagiti iglesia itatta kang runaan na iti panawen iti pandemic. Madaydayaw iti Apo. Maaddan tayo ti natibker solid nga panagmaymaysa nga mangsupyan iti anyaman nga rambiden iti kabusor iti uneg iti iglesia iti uneg dagit iti tenga dagiti mamati kaniya Apo tayo Yesu Kristo. Apay ngamin masapul tayo daytoy ayayaten agakabsat madaydayaw iti Apo. Ni Satanas nagmi-meeting da Satanas, ni demonyoto, demonyita, babasit nga Satanas, dadakkel, adatilar, small, ken, parang niya. Talagang nag-meeting na ida. Kaya kunana, panunutin tayo man, no kasano ti panagdadael tayo, DJ may isang simbahan, DJ Daly City,
Kuna ni Satanas. When kunamit dagitoy pasurot na. Talaga nga Dadaelan tayo. Itata, adain baon na, si kaman timapan ag simisim, si kaman timapan ag observar ijay. Kung napan imbaga na kini demonyo ito. Di ba basit nga demonyo. Imbaon na. Itata, adat ijay suli. Adat ijay likod, ag tutugaw, ag observar. Dahito basit nga demonyo. Itata, nagawid, idinalpas, tigimong. Kunana, Satanas, hantayo kaya dahil iglesia ijay. Hantayo kaya dahil iglesia ijay. Apay yan pagkunam nga hantayo kaya. Apay nga hantayo kaya. Hantayo nga kaya nga rebaen. Apay hantayo kaya nga dadaelen. Dahil iglesia ijay, Daily City. Kuna ni demonyo, adangamin natibker. pag may sada. At dati pa nagtali na edda, natibker. Kaya nagtali na edda, iti pa nagmaymaysa. Amen. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti apo. Kapsat. Iso nga, anyan, kaya't mga sawen, hantay mga kaya. Kurani sa nakaungat. Nakaungat ti Satanas. Inbaon na, dahil dakdakem nga demonyo. Mapang agsubli ka. Takitain man, ano sa yan, agpay-pay, so dahil imbaga na. Dahil napamanen, at manen na pan nag-obserba. Nagawid, napastigin mong nagawid. Po Satanas, kuna nahantay nga kaya nga dadaelen. Hantay kaya nga lapedan, ti panagdaydayaw, dadagitoy. Iglesia, ije Daily City. Apay, anya tinakita mo kadakwada. Kuna na kadakwada. Amom, agda na irot, kaya natibker. Apa nagmaymaysada, dagitoy. Akam kamen, ti Iglesia. Manaydayaw, tinapatay, kinagan ti Apo. Daytoy, ti kasapulan tayo itataka, dagito na daw. Daytoy, ti kasapulan tayo, daytoy, ti kitain ni Apo Diyos. Ititay nga, dagito Iglesia, amamati. Kakapsat. Nabiyagda, naalertuda. Panagkararag, agmaymaysada. Panagkankanta, agmaymaysada. Manaydayaw, tinapatay, kanagan iti Apo. Salay nga, ti tiyempo, ti panangat, ti panagmaymaysada. Nudikat, iti tiyempo, ti panagkararag. Madaydayaw tinapatay kanagan iti Apo. Uray met na patay tayo ang mga na mayaban no panangan. Nulakat din na alerto tayo. Nga maayaban no tiyempo ti panagdaydayaw. Nulakat na alerto tayo no iti tiyempo. Iti panagserbik kan ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Uray mampay mamintlong ayab ti panangan. Nagbayag kit dahil ti nga mayayabanen. Kunada ngem uray kas uray nabayag tayo. Uray nabayag tayo ti panangan. Okay lang. Huwag lang nga dahil awagan da ka. Nagbayag nga mapan makigimo. Nagbayag nga mapan nagdaydayaw. Ay, nakababay na damag. Ngem no. O nakalisto nga mapan di kapilya. Nagalerto mapan di kapilya. Nagaliptot nga mapan di kapilya. Kunada. O nagsayaat ka din kuna ni Apo Diyos dahil yung anak ko. Manaydayaw tinapatay nga nagantiyaw. Maragsakan. Dagita nales ti Diyos. Di langit. Amang kita kada tayo. Amen. No adda ti panagmaymaysa tayo agtalinaed iti pamati kaniya po Dios manaydayaw tinapatay nganagan iti Apo. Ulitek manen bilin ngamin daytoy kakabsat versikulo 5. Bilin daytoy ni Apo Dios panagtalinaed a panamati kaniya po Dios. Ti panagtalinaed irepresentar na tinatibker iti panangsango iti kabusor. Daytoy tinakita ni basit nga Satanas, idi mapan agpadamag ken ni apuda nga Satanas. Kakabsat natibker apanang sango iti kabusor. Awan kabuteng dagiti anak ti Dios. Amen. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Awan ti pagdanagan na dagiti anak ni Apo Dios. Isu nga dagiti anak iti Apo, awan ti pagdanagan da, awan ti pagbutngan da no may papan. Kakabsat iti panagserbi kaniya po Diyos gaputa ang agtalined da natibkerda nga mangsango kadag iti mangsango iti kabusor. Dahil iti masapul tayo amamati kaniya po Diyos. Madaydayaw ti Apo. Dahil iti seguridad tayo. Iti panagserbi tayo kaniya po Diyos. Ti seguridad tayo, ti security tayo kabsat. Dahil verse 5. Dahil panangipadamag da kini Pablo nga adda tinairot kenatibker apan nagmaymaysa.
ngagtalinaed iti pamati ken ni Apo Dios. May kadua, agbiag akadwa ni Apo Jesus. Madaydayo ti Apo verse 6. Agbiag akadwa ni Apo Jesus. Chapter 2 verse 6. Ibagana ditoy, kabsat. Yan tangay inawat yun ni Kristo, Jesus, akas Apo, agbiag kayo kuma, ama inaig, ken kuana. Madaydayaw ti Apo. Sursurwen tayo ti magna. Ani Apo Jesus, isut kadwa tayo, akan kanayon. Sursurwen tayo, nga ni Apo Jesus, isut ikan kanayon, akadwa tayo. Madaydayaw ti napateg, nga nagan iti Apo. Isung ada tayo, amamati kan ni Apo Diyos kabsat. Iti panangawat tayo, kan ni Apo tayo nga Kristo, idi inawat tayo ni Apo tayo nga Kristo. Agas Apo, kan mangisalakan tayo, sursuruan tayo nga isut kan kanayon, nakadwa tayo. Di tayo kumam makaruar, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, numapan tayo kadagiti pagtrabahuan tayo, numapan tayo kadagiti anyaman apat turungan tayo, kuna tayo kumaapo, sikati ka sa pulak akadwak itatay iti daytoy ngal daw. Apo sikati kadwak. Sikati ka sa pulak akadwak iti mapan ko. Iti pagtrabahuak. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. So nga isu kumat kadkadwa tayo lato akan kanayon. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Han nga daytay nayanod mo tan daytay kadkadwak. Idi kayan anak ko ninyanod daydi partera daydi kadkadwak. Ay sumahang ko masapul na ni Apo Jesus akadwak. Hakas jay masapul nga ni Apo Jesus ti Apo isu ti kadkadwa tayo akan kanayon. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Hantayo ko mga makapasyar, santayo ko makaruar, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo. No di tayo kadua ni Apo Jesus. No di tayo kadua ti Espiritu iti Apo nga da kada tayo kakabsat. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Dagiti mamati mapatibkarda kuma amagna amaikari iti Apo. Da tayo kuma amamati maikari tayo kuma amagipagna ken ni Apo tayo nga Jesus. Kolosas kapitulo 1 versikulo 10 chapter 1 verse 2 kunana. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramidan nyo akan kanayon ti makayayo kan kuana. Agbunga kayo ti amin nakita ti naimbag nga aramid. Ket umad adunto ti amuyo maibapan iti Dios. Madaydayaw ti Apo. Daytoy kunana daytoy aramidan nyo akan kanayon ti makayayo. Aramidan tayo akan kanayon ti makayayo. So, no adamay sa nga banag, aramidan tayo, kadagiti panagbiag tayo, aramidan tayo kumaamakay ayo, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kabsat. Saan lang nga agaramid tayo, no adati makakita kada tayo, dayay makaaramid tayo, dayay nasayaat. Awan mo't ti makakita kanyak, ore ti ladat araramide kon. Awan ti makakita kanyak. Ngam amoyo kadi, ni Apo Diyos, iso ti kang runaan, amang kita kada tayo kakabsat, ket no adda, dayay makita na kumakada tayo, aramid kumanga nasayaat, aramid kumanga naimbag, aramid kumaamakay ayo ken kuana. Ket dagiti agaramidan tayo agbunga tayo iti amin nakita tinaimbag nga aramid. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Agbunga kayo iti amin nakita iti naimbag nga aramid. Kuna ni Sister Bilmay di rabi dayay bunga ti mangga. Hantayo nga makita no hanga agtubo. Hantayo nga makita tayo to iti bukal ti mangga ket agtubo, agrangpaya, adati sangana, adati bulong na, kenda dumapay. Ngem saan tayo hanlay agpatingga? Nga agbulong, agsanga, iti mangga. Masapul nga agbunga daytoy, no anya kita ti bunga daytoy mangga. No agbungat kalamansi nga ta, when no agbunga ta iti bayawas, agbunga nga ta iti tarong haan. Iti bunga na ket mangga. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isuwa kastatayo kumain amamati ka ni Apo Diyos. Kapsat dayay makita ko dayay bunga dagiti aramid tayo.
kakabsat. Isu kuma dagiti bunga kuma amakita kadatayo ket dagiti nasayaat nga bunga madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Dagiti bunga ti mangga, dagiti agpagpabunga iti mangga, ti kayat dakat dagiti nakalilinis iti kudil na dagiti mangga. Tano adati turik-turik na kunadat lokal. Para kaan lang daytoy kunadagiti agpagpabunga iti mangga. Kaya nung nakita dagiti bunga ti mangga nga nakalilinis ay may dahil bunga ti mangga kunada di Pilipinas kat mapan ijay Japan kunada. So nga kaya nga sa wen may import ti bunga no napintas ti bunga madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga kas tatayumet amamati kan ni Apo Dios no makita anapintas nasayaat makayayo dagiti bunga makita ni Apo Dios kadatayo. Daytoy kakabsat nga bunga isut ti mangidanon kadatayo ijay pagarian ni Apo Dios. Ket kunanto ti Apo kadatayo intun makita na tayo nga sumungsungat pa lang jerwangan. Oh, daytoy ti anak ko. Daytoy ti anak ko naimbag nasayaan. Dagiti naaramid na ijay Daly City. Daytoy ti nagaramid iti nasayaat ijay Pilipinas. So makita ni Apo Dios. Dagiti naimbag ngararamidan tayo kabsat. Ket no makita na dagiti naimbag ngararamidan tayo. Apresyare na tayo, dayawan na tayo. Ket kunat manem, daytoy ti mangidanon kadatayo. Ijay pagarian ni Apo Dios. Dagiti bunga dagiti raramidan tayo. Isu nga itatapay dagiti gundaway tayo. Aramidan tayo ti kasayaatan, kaimbagan. Kaabsat. Iti sarwanan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ayat kunana ditoy umad-adunto ti amuyo may mapan iti Dios. Isu nga umad-adu dagiti ammo tayo. No naalerto tayo, nalibtak tayo, agbasa, agkararag, agdaydayaw ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ulitek manen. Han nga kayat ti Apo Dios ti agsasadot amamati. Ti kayat ni Apo Dios naalerto amamati ken ni Apo Dios. Naalerto nga agserbi ken ni Apo Dios. Kabsat, han nakayat dati mapilpilit nga agserbi iti Apo. Ti kayat dapat dayjay voluntaryo nga ited tayo. Ti biag tayo ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So, no kayat tayo ti agbiag nga alerto kabsat masapul ama kikadwa tayo ken Apo tayo nga Jesus. Sumaganad maparamot verse 7. Iti Colossus chapter 2 verse 7. Kunana ditoy may iramot ken may pasdek kuma ti biag yu ken kuana ket pumigsa ti pamati yu ken kuana akas naisuro kada kayo ket kanayon kayo nga agyaman madaydayaw ti Apo. Makita tayo ditoy ti kunana ditoy ket mairamot rooted. Dahil rooted is an agricultural word. Pagsasao dagiti agtaltalon wenno dagiti agriculturist daytoy nga sao kakabsat. Let your roots grow down into him. Agpababa. Han nga agpangato nakakita tayon ti kayo nga tiramot naket agpangato. Awampay ti kayo nga nagramot nga agpangato. Masapul nga agpauneg. Madaydayaw tinapateg ngaragan iti Apo. So datayo met amamati ken ni Apo Dios. Datayo nga anak iti Apo, masapul nga adda ko met iti ramot tayo nga agpauneg. Yun uneg tayo met dagiti ramot ti pamati tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Yun uneg tayo met iti ramot iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Isu nga ti tao nga kurang iti ramot na alisto nga maupay, alisto nga agsardeng, agsanod, madadael, matay. Isu nga narigat ti mamati nga han nga umuneg iti pamati na ken panagserbi ken ni Apo Dios. Isu nga tarigagayan na kuma iti agpauneg iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Daytoy kuma agtalinaed nga agpapauneg iti ramot iti panagserbi na ken ni Apo Dios. San na kaya san ni Apo Dios ket san na kaya datay agalla adda ditoy adat ijay ento naman san adan tumanan ditoy adan tumanan ijay
Hana kayat masapul nga, ti kayat niya po Diyos, steady tayo kuma, agtali na tayo kuma, madaidayaw tinapatay, ganagan iti apo, kakabsat. So nga, ti pamati kat saan, ti pamati asaan amaparamot iti sao ti Diyos, kat alisto amadadael. Ti pamati asaan amaparamot iti sao ni apo Diyos, kat alisto amadadael. Kakabsat. Efeso Kapitulo 4, versikulo 14, kuna na ditoy. Ket san tayton akas lobing When wabasit abang ka ayallo alon dagiti dalloyon. When no yalla alla ti agbaliw-baliw nga angin. Kasta ti mapasamak iti panangisuro dagiti panangalilaw ti tao. Mga mangyaw awan babaen kadagiti ulbod nga ibagbagada. Makita tayo kakabsat ditoy. Nga saan tayo kumakas lobing? Saan tayo nga kaslobing? Nga tiladat ararabidan na, taladat ayayamen na. Iti may isang ubing. No digit di tarigagayan tayo kuma. Iti agbalin, anatainganen, amamati, ken agserbi, ken ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Tiramot kunat manen, tiramot masapul abusugen, sibugan, tapno ti kayo kat dumakkel, madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Ramot, tiramot masapul abusugen tayo, sibugan tayo, tapno ti kayo kat dumakkel. Kastamet dagiti mamati ken ni Apo Dios. Masapul met nga busugen tayo, taraunan tayo, iti sao ti Apo, tapnon dumakkel tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ulitek kadim kakabsat. Tarigagayan tayo kuma nga sibugan tayo, ti pamati tayo, ti panagserbi tayo, panagkarkararag tayo. Kadagiti sasao ni Apo Dios. Kakabsat tapnon dumakkel tayo. Tiramot ket mangted iti pigsa ket kinatal na dagiti mamati ken ni Apo Dios. Tiramot, mangted itipig sa kental na tayo, iti panagsabi tayo kaniya po Diyos. Kakapsat. Sumaganad, maipasdek, when maipatakder kuma, ti adda kadag, iti pamati tayo kaniya po Diyos. Dag iti mamati, patakder da kuma, kadag iti sasao, niya po Diyos, kaya't sandan to amadadael. Dag iti mamati, pagtakderan da kuma, dagiti sasaw niya po Diyos, pagtakderan tayo kuma, dagiti sasaw niya po Diyos, tapnon saan tayo amadadael, saan tayo nga mayawawan, kakabsat, saan tayo nga mayawawan, saan tayo nga mapukaw, no saan tayo nga pagbiyagan ti sao niya po Diyos, alisto na tayo nga alilawan ti kabusor, alisto na tayo nga yawawan ti kabusor ni Satanas, kakabsat, isu nga masapul a pagtakderan tayo, ammo tayo, iti sao niya po Diyos, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapatig, ngaragan iti Apo. So nga naglagipan tayo mat, dagiti sao niya po Diyos, noan niya ti pangmagay tayo, noan niya ti mabasbasa tayo, masapul ammo tayo ti sao niya po Diyos. Isu nga kitain tayo no, anya dayday, ikas kasabami no, agpay sumitlahaing wano saan. Isu nga, kitain tayo, dagiti sasao ni Apo Diyos, no, dagiti ibagbagami nga versikulo, no, apag isudamet laeng, weno saan, ang mga lakit din, no, dagiti ibagbagami, kat, amen kayo nga amen, kat samet gaya nga apag isu, dagiti ibagbagami, kada kayo. Isu nga, masapul nga, amuan tayo di sao ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo, tapnon iti kastaket, saan tayo, nga mapukaw, saan tayo, nga mayawawan, kakabsat, kadagiti panagbiag tayo. Isu nga dito Matthew chapter 7, verse 24 kan verse 25, kunana, nga ron siya silo naman adumngeg kadagiti asao, ket tungpalen na ida, mayarig, iti masirib a tao, ang nagpatakder iti balay na, iti rabaw iti bato. Nagtudo ket nagangin, iti napigsa, ket naglayos, ngem saan anarba dayta abalay, agsipod ta, na ipatakder iti rabaw iti bato. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. So, masapul, agtakder tayo, kadagiti sasao ni Apo Diyos.
Kapsat masapul apagtakderan tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Ket no naipatakder tayo kadagiti sasao ni Apo Dios, awan tuti siya sinuman nga makaiyaw awan kada tayo, awan tuti siya sinuman ang makabael amang dadael kadagiti pamati tayo ken panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So maganad panagadal isu nga adalan tayo met isao ni Apo Dios. Amuen tayo met kumati isao ni Apo Dios kabsat. Dito kapitulo 7 adda ditoy ti bagana kada tayo. Versikulo 7 ti kapitulo 2. Versikulo 7 ti Kolosas. Ibagana kada tayo ditoy dagiti sasaw ni Apo Dios. Maparamot tayo isu nga adalan tayo anasayaat daytoy sao ni Apo Dios. Ti sao ti Dios bangunan na anatibker dagiti Kristiyano. Ti sao ni Apo Dios bangunan na anatibker dagiti mamati ken ni Apo Dios. Dagitoy a Kristiyano nga agad-adal ti sao ti Dios. Agbalin a mapatibker dagiti pamati da. Kabsat, agbalin nga mapatibker dagiti pamati da. Inton agadal tayo, inton mangeg tayo, inton mabasa tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Ni Satanas kakabsat, ni Satanas narigat na nga alilawen, narigat na nga ulboden dagiti natibker apang mati. Ken napno kadagiti sasao ni Apo Dios kadagiti biyagda. Madaydayaw ti Apo. Ni Satanas narigat na nga alilawen, narigat na nga ulboden, narigat na nga iyaw awan dagiti natibker ti pamati na. Kakabsat isu nga anya ti report dayjay basit nga Satanas kani Satanas hantayo kabelan dayjay iglesia ijay Daly City kunana hantay mabalin nga ngayaw awan ida apay kunana gaputa napnuda kadagiti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo apay gapu ngamin dayjay pastor da hangag kurkurang ti panangibagada kadagiti sasaw ni Apo Dios. Gapu ngamin dayjay pastor da hangag kurkurang ti panangikas kasabana kadagiti sasaw ni Apo Dios. Isu nga hantay wag kaya nga rebay ni da madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Adda ko mapalampak na dayjay ken ni Apo Dios ket palagpakan ni Apo Dios kapsat. Hallelujah! Hallelujah! Isu nga natibker dagiti anak ni Apo Dios. Ijay Daly City. Amen. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kapsat. Dagiti adat ijay Commission for Christ Fellowship. Amen. Natibker dagiti pamati da. Agda tinairot ken natibker apan nagbaymaysada nga agserbi ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kapsat. Hallelujah. Woo! Naging paglakat din ni Apo Dios. Itinantad, iti kastoy. Akinatibker ken panagmaymaysa dagiti anak na madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kakabsat. Glory to God. Hallelujah. When kakabsat. Hantayong agkurkurang. Hantayong agkurkurang. Kadagiti sasaw ni Apo Dios. Hantayong ngagbising kadagiti sasaw ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Mapnag tayo kadagiti sasaw ti Apo. Mapnag tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Apay nga mapnag tayo ti sao ti Apo. Ulitek manen. Han ngamin nga kurkurang ni pastor nga maibagbaga. Mangikas kasaba kadagiti sasaw ni Apo Dios. Han namin agkurkurang dagiti leader nga mga mangipalpalagip kadagiti sasaw ti Apo iti tiyempo ti Bible study. Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Isu nga kabsat no adda ti Bible study, no adda ti service, adda ti donwas. Mapan kayo kadagiti iglesia nga nakaikamkamengan nyo, nga papapanan nyo. Tadagiti pastoryo sanda agkurkurang iti panangibagbaga kadagiti programa pagrangayan iti uneg iti iglesia madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kang runaan na pagrangayan pagprogresswan
dagiti mamati ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kakabsat, hallelujah, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga masapul nga dumakkel tayo kadagiti na espirituan nga panagbiag tayo. Isu nga masapul nga ti sao ni Apo Dios adda kumalataakan kanayon kadagiti biag tayo ti panagkararag. Masapulat tang adda kada tayo kuma. Kakabsat, kadagiti panagbiag tayo. Alaen tayo ti sao ni Apo Dios iti inaldawaldaw. Kunana ditoy, pray daily with not only means you talking to God, but also taking time to ask God to speak to you. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Salay nga kararag, ngem palubusan tayo kuma, nga sao ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kakabsat, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Hallelujah. Anyalakit din nagimbag ni Apo Diyos. Amen. Nagimbag ni Apo Diyos. Ti Apo, ipagpakita na kada tayo, kakabsat. Panangkita ni Apo Diyos, wenno kada tayo, ang mamati kankwana, masapul nga, bantayan tayo met tina-espirituan, nga biyag tayo. Masapul, abantayan tayo, tibiyag tayo, nga na-espirituan. Kat no bantayan tayo, tibiyag tayo, nga na-espirituan, kadwa tayo, ti espiritu ti Diyos. Kadwa tayo, ti sao ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Dito verse 8, kunana, ited di Pablo ti pagdaan, may papan kadag ti palso amang orsoro. Verse 8, kunana, ngarod, aganad kayo, tapon tinakay, adipenen ti kinasirib, ngagapu kadag ti sorsoro. Ngay patawid, dagiti tattao ken dagiti espiritu agturay iti lubong. Awan serserbi ken mga lilaw dagitoy, apan panunot, ket sanda ngagapu ken ni Kristo. Isu nga, ti sao ni Apo Dios, pagdaaran na tayo, dito verse 8, kakabsat, tapnon iti kasta, ket saan tayo kuma, nga payawawan, kadagiti anyaman, akita ti panursuro, kakabsat, panursuro, dagiti dakes nga espiritu, dagiti panagserbi nga mangyawawan, mangyada iyo kada tayo, iti panagserbi ken ni Apo Dios. Isu nga bantayan tayo nga nasayaat, daytoy kadagiti biag tayo. Isu nga daytoy verse 8 kabsat, ibaga na ditoy nga the literal translation of verse 8. Kunana ditoy, don't let anyone capture you and carry you off. Hantayo nga palubusan, nga dati anyaman nga mga dipen kada tayo, kaday pamati tayo kan panagserbi tayo kan ni Apo Dios. Kitaem kumataawan ti siya sinuman nga mga lilaw ken ka. Kitaem taawan kuma ti siya sinuman nga mangyaw awan ken ka. Iti panagserbi ken ni Apo Dios, kakabsat. Dagiti palso amang orsoro, dagas nga tao, Sanda amang isuro iti nasayaat. Sanda amang isuro kadagiti nasayaat. Kadagiti nayawawan, kadagiti napukaw. No dikat di ti isuro da, puro kulto, weno dakes, ngaramid, laing iti isuro da. Tapnon maalilaw da, ken mapukaw da, kakabsat. Isu nga, dagiti tattao nga palso, iti panursuro da, dagiti kulto, ti panursuro da, kakabsat, agkidnap da nga dagiti mamati. Agkidnap da. Kahit nga sawen, iyadayo da, dagiti mamati. Tapno iti kastaket, iyawawan da, alilawan da ida. San laeng nga kasta, agtakaw da. Isu nga, ni Satanas, weno ti kabuso kabsat, ket takawen na, ludaduma, dagiti tiyempo tayo, iti tiyempo ti panagkararag, iti tiyempo ti panagdaydayaw. Kanya po Diyos, isu nga, no di tayo nasipot, kabsat no di tayo nasipot, no di tayo managobserba, kadagiti panagbiag tayo, di tayo mapupuutan gayam, tinakawen ni Satanas, dahil oras tayo, dahil tiyempo tayo, imbas ko mga makapagkararag tayo,
imbes kumang nga makaumay tayo iti uneg iti pagdaydayawan haanen gaputat kinakawen ni Satanas daytoy kadagiti panagbiag tayo. Isu nga dadumapay nga ramidan dagiti dakas nga tao, dagiti dakas ti panursuro na agkalapda kadagiti sabali nga iglesia, agkalapda iti uneg iti iglesia. Kapsat agkalapda at dadalaro dan iti uneg iti isimbahan, iti uneg ti kapilyan. Ay na awisan da pay lain, may mayan iti yami, da kami lain iti pudno, ay nyaman dali. Ibagbagan ni pastor yung haangag pa, iso dali, da kami iti pudno. Kunada, iso nga, hanyaman patyen. Kunada, iso nga, masapul nga nasipot tayo kuma, masapul nga abmo tayo ti sao, ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga, adada dagiti makastigo na tao, agkalapda. Iti uneg, iti pispan, nga handamat nga kukwa. Kakabsat, handa lang nga, amudar nga handa kukwa, day pispan, mapanda kailang alaen, day nagyan, day pispan. Takawan da. Isu nga han nga nasayat, dagitoy nga na tao. Isudat saan nga pudno, isudat saan nga nasayaat. Gaputa, takaw da, agdadael da, mangyawawan da. Isu nga kunan ni Pablo. Mangyawawan dagitoy, saan nga nasayaat dagitoy. Kunan ni Apostol Pablo kakabsat. Isu nga ito ti tao, saan nga ammo ti sorsoro. Iti Biblia, saan nga nga ammo ti sorsoro. Iti Paul Gospel, apa nga doktrina kakabsat. Alis to nga malilaw da, alis to da mayawawan, alis to da makemeg. Dagitoy nga tao. Isu nga, masapul nga datayong anak ti Apo, masapul nga di tayo baybayan kumadang tibilin ni Apo Diyos kabsat to di kat di ipateg tayo kuma tipod nga panursuro ti sao ni Apo Diyos isu kuma ti agtali na ed asibabak ng kadang di puso tayo ti sao kuma ti Apo isu kuma ti agtali na ed asibabak ng kadang di puso tayo di kay payawan kadang Hebreo Kapitulo 13 versikulo 9, kunana ditoy, di kay payawan kadagiti na duma-duma. Karkar na panursuro, nasayaat, mapapigsa ti pakinakem tayo, babaen iti parabor ti Diyos. Saan ket ababaen iti panang tungpal kadagiti alagaden, may papan iti taraon. Awan imbag amasagrap, dagiti agtungpal kadagitoy nga alalagaden. Iso nga makita yung kabsat, masapul nga agtalinaed, nga nabaknang ti sao ni Apo Diyos kadagiti biag tayo agtalinaed kuma nga nabaknang ti sao ni Apo Diyos kada tayo agsublimanan ni Satanas dito Italy City pagsublian manan ni Satanas dito Delhi City nagawid kunana ni dito basit nga Satanas hantayo kaya gaputa nabaknang ti sao ni Apo Diyos kadagiti puso da madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo nabaknang ti sao ni Apo Diyos kadagiti puso da hantay nga maalilaw ida santay nga maala ida santay nga matakaw ida madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo isu nga kastoy ti adda kadagiti Commission for Christ Fellowship madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo nabaknang da wenno agtalinaed asibabaknang kadagiti puso da dagiti sasaw ni Apo Diyos madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo daytoy ti sapsapulen ni Apo Diyos itata daytoy ti sapsapulen ni Apo Diyos itata kadagitoy nga landaw iti panawen ti pandemic kabsat daytoy ti sapsapulen ni Apo Diyos isu nga agsursursor ni Apo Diyos ket pagsursuren na dagiti anheles na may takit. Amen. Mapan kayo ija Delhi City. No, agpaiso da ito metlaeng nga ibagbaga dagiti mga pastor. Nagawid ti anhel ti Apo. Ket in report na kini Apo Diyos Apo agpaiso da ibagbaga ni pastor. Si babak nang dangat agtalinaed kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Woo! Praise the Lord! Hallelujah! Malaydayaw kinapatay ganagan ni Apo. Agtalinaed tayo nga si babak nang kadagiti sasaw ni Apo Diyos. At dati di puso tayo.
Ti sao ni Apo Dios kabsat adda di puso tayo. Hanlang nga dito katurungwar dito bangir. No di kat adda dito ti sao ni Apo Dios kada di puso tayo. Madaydayaw tinapatay nga nagat ti Apo. San tayo walay nga ding sumrek ditoy, rumwar ditoy, ngem ditoy. Ditoy ti ayan ti sao ni Apo Dios. Hallelujah. Hanjalakat din nga nagimbag ni Apo Dios. Lumabalin kumakat agriawak ket mangibagakin ni Apo Dios. Apo, kunak kumakin ni Apo Dios. Kastoy ti adda kada kami dito siap siya. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Mariknak ti presensya ti Apo. Oh God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Isa nga masapul tayo dumakel. Masapul tayo nga iyon uneg tayo. Dahil na espirituan nga biyag tayo itata. Iyal lerto tayo. Kaya mula ti sao ti Apo, kalag ti puso tayo, kalag ito'y nalaldaw, ti panawen ti pandemic. Pabaknangan tayo ti sao ni Apo Diyos, kalag ti puso tayo. Hallelujah. Oh God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Madaydayaw ka. Madaydayaw ka. Oh, madaydayaw ka. Agyaman kami sa Agyaman kami ni Soma. Agyaman kami ni Soma. Madaydayaw ka na patigganagan mo, Apo. Madaydayaw ka. Saan ka nga napaidam na Diyos? Saan ka nga naimot nga Diyos? Ngam na parabor ka kadagdanak mo, Apo. Tagsasao ka pailain ka na kami. Hayayatan na kami, Apo. Ipatpatig na kami, Apo. Agyaman kami, Lord. Agyaman kami. Ito na ito'y garabi, Apo Diyos. Isaom. Kaya't mo, Apo Diyos. Nga saan kami nga mapukaw. Saan kami nga mayawawan. Saan na kami nga malilaw ti kabusor. Saan na kami nga alaid ti kabusor. Kaya't mo ngamin, Lord. Ngagtalinaad kami ka. Isu nga ti kararag mi, itatangarabi, Apo Diyos, kayat mi, tagtalinad ka, nga natibker, nabilag, nga anak mo, Apo Diyos, kanda ito'y akinabilag, kan natibker, magkitam ka na kami, ti panagbaybay sami, Apo, ti panagserbi, panamati, ang kararag, ang daydayaw, ang kankanta, nga may paay ka, O Diyos, manaydayaw, tanapatigkaragan mo, Apo. Lord, dahil iti sapsapulang mitatay, iti panawad, dahil iti panawad, iti pandemic, Apo Diyos. Dahil iti anak mo, Apo, ngagtalinaed ka, Apo. Iti sapsapulang ka, dahil iti anak mo, Apo Diyos, nga natibker, ka nagmaymaysa, iti panagserbikan ka. Kastoy ka iti aramidem, kada kami, Apo, itata, iti panawad, dahil iti pandemic. At Apo Diyos, saan kami tungagbutay, saan kami tungagdanag, gaputan, daka kada kami, Apo Diyos. Malaydayaw ta napatiganagan mo, Diyos. Kat dawatan mi kadi, Apo Diyos,
nganyaman ka di Apo Diyos, dagiti aramidon ti kabuso na panangalilaw pagdadael, panangtakaw na, kadagiti tiyempo mi, oras mi Apo Diyos, dawagan mi kan kaapo iti daytoy nga rabii, pagsyadan ka di ti kabuso Diyos, dadaelan ka di daytoy Apo nga raramidan ti kabuso, tapno di kasta Apo Diyos, saan na kaminto nga malilaw, saan na kaminto Apo Diyos nga matakaw, Apo dahil di tempo mi di panagdaydayaw kan ka, no di ka di, makita na kaminto Apo Diyos, nga natin ka nabilag o Diyos, kat santo nga masidag kada kami, Apo, di Satanas, gaputa, di saom, makita ng adda ka dahil di puso mi, madaydayaw ka o Diyos, madaydayaw ka. Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Lord, this you na dagiti kakabsat nga nagdengeg kada kami iti daytoy nga rabii. Sapay kadi Apo Dios nga pagtalin na edemet ida kadi nga natibker ken nabileg iti panagserbikan panamatikan ka. Sa dino man iti ayanda Apo Dios nga lugar, itata iti daytoy nga rabii. Yundat mo ka di dayta man nakabalid kay mam kadakwada kat sagidem. Dahil di puso da. Tapnon pagtalin na edanda kumati sa kada di puso da. Patibkerem ida Apo Dios, pabilgem ka di daw Dios. Madaydayaw dayta na patiganagan mo. Sandan to ko mga maalilaw Apo. Sandan to ko mga mayadayo Apo. Ken ka. No di kat Dio Dios pagtakderanda kuma. Dagiti nabaknang nga saom amang mangegda amaming nga nasan wan uray pa'y kadagiti mabasbasan madaydayaw dayta na patay ganagan mo. I-bless mo ka di Apo Dios ti sagtunggal may sakada kami ket sikat may kadda kada kami amay kabutinagan na Jesus nga pumi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Agkararag tayo kadisak bay nga maiited tayo dagijay seed faith offering tayo iti daytoy nga rabii kabsat ta tiyempunan nga ited tayo dagijay seed faith offering tayo iti daytoy nga rabii agkararag tayo kadi Lord iti daytoy nga rabii dawatek kadikan kaapo nga bendisyonam dagijay seed faith offering iti daytoy nga rabii Apo Dios. Dawatek kadikan kaapo nga bendisyonam dagiti ima nga nagipa nga mangipaay.